Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Bula, keitou veikidavaki tale yani ena mataka ni siga Moniti nidai, na ika-25 ni siga ni vula ko Me, ena yabaki 2020, vei kemuni na noda ni baci nanamaki tiko mai na iwase ni noda gauna ni veimasulaki oqo. Vakatokai tiko na Miracles Do Happen, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, e aua ni 11 ki na 12. Sa vakatetea tiko na veikidavaki ena loma ni matanitu e tolu na yasana e 14. Vei kemuni na turaga bale, na marama bale, vei kemuni na iliuliu ni veiyavusa eso, na turaga ni veimataqali, vei kemuni na turaga iTaukei, vata kei kemuni na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa, kemuni na lalai, ni sereki tiko na gauna oqo, sa vakavinavinakataki tiko na nomuni dau vakamuria tiko mai na iwase ni gauna oqo. Sa vakabula tale ga ena loma ni matanitu, vua na peresitedi ni nomuni vuvale, na prime minister ni nomuni vuvale, kemudou taucoko sara na lewe ni cabinet ministers. Vaka tale ga kina vei kemudou na lewe ni to ni veisaqa, na kena iliuliu sara tale ga, lewe ni palimedi. Vaka tale ga kina vei kemuni na vakailesilesi ni matanitu, na tabana duidui eso ni veiqaravi ni dui lewena na mataka nikua. Vaka tale ga kina na tabana ni private sectors, vei kemuni na business houses, kemuni na NGOs, kemuni kece na lewena na veitaratara eso ni veitutu ni veiliutaki eso ni dui koto kina na mataka nikua, sa kidavaka tiko na nomuni bula na yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Vei kemuni na liga ni wau ni noda vanua, na komada ni mataivalu, vaka tale ga kina na liga ni lawa, na komisina ni ovisa, kemudou na tabana ni mataivalu i wai, vaka tale ga kina vei tabana ni ovisa ni valeniveivesu, kemuni na lewe ni discipline force eso. O ni dau sema tiko mai na gauna oqo, sa kidavaki ni vakabulataki tiko yani na yaca mana, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka oqo. Na veiqaravi tabana ni matanitu, na qasenivuli ni tabana ni bula, vuniwai, na nasi, vei kemuni tale na vakailesilesi eso, ni dau sega ni guilecava mo ni dau sema tiko mai na gauna vaqo. Vinaka vakalevu na veiciqomi tiko mai, sa kidavaka tale na nomuni bula ena gauna vinaka oqo, na yaca mana, na yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa veikidavaki tale ga ena loma ni lotu i Jisu, na veitaba ni were duidui eso, na vakabauta ni lotu vaKarisito, vei kemuni na kena veiqase levu, na veivukevuke ni qase levu, kemuni na vunivola, kemuni na vukevuke ni vunivola levu. Vaka tale ga kina na veitalatala qase, na veitalatala ni veitabacakacaka, vaka tale ga kina na veivakatawa, na veiqase ni koro, dauvunau, siga dina, siga tuberi, ena taba ni were duidui, ni dau sema tiko mai, ni dau vakamuria tiko mai na gauna vinaka oqo. Sa veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Au vakatetea tale ga na veikidavaki, vakabula tale tu ga yani ena yasa ni vuravura kadua, vei kemuni na gole vagade, gole vaqito, gole vakacakacaka, se ko ni sa lewe ni vanua tudei ena vanua e tiko kina, ni dau sema tiko mai na gauna oqo. Vinaka vakalevu na yalo ni nanamaki, vinaka vakalevu na yalo ni dau kauwaitaka tiko mai na veimasulaki, na vanua levu ko Amerika, na vanua levu ko Europe, vanua levu ko Esia, Australia, Niusiladi, vaka tale ga kina na wasa Pasifika. Kemudou na liga ni wau ni noda vanua dau tiko mai na tokolo e loma, vinaka vakalevu na dau vakamuria tiko mai na iwase ni gauna oqo. Sa kidavaki tiko ni vakarabailevu taucoko sara ena mataka nikua, ena yaca ni qaqa, na yaca mana ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Vakavinavinakataki tiko na management ni Mai TV ena dua na gauna vinaka vaqo. Vakatarai tu me rawa ni mai ia tiko na veimasulaki na veisiga taucoko sara. Da vakavinavinakataka tiko ni biu tiko vakatikitiki na gauna oqo. E rawa ni nanumi tu na Viti lomani kei na kena kawatamata kei na kena tabatamata kece ga. Na veiulutaga, na dredre, na leqa, na tavutu, na tao. Sa vakavinavinakataki tiko na management ni Mai TV, Mrs Vulaono, vaka tale ga kina na turaga director, Mr Simpson, kei ratou na kena gone, eratou veiqaravi tiko na studio, me rawa ni biu vata e dua na ituvatuva vaqo, e rawa tiko kina na veimasulaki ena mataka nikua. Sa vakavinavinakataka tale ga na bula ni qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, ena nodra dau yalo vinaka tu, na dau rogoca tu na domo ni Yalo Tabu ena kena nanumi tu na Viti lomani. Dua tale gaunisala veivakalotutaki oqo, e viri tiko na kena vatavata ni masu. Masulaki tiko kina na bula, na tavutu, na tao, na dredre, o Jisu na iwali ni leqa. Da vakavinavinakataka tiko ena Miracles Do Happen. Vei kemuni na noda, vei kemuni dau sema tiko mai na mataka nikua, dua tiko na aua ni veimasulaki. Me vaka ga na kena ivalavala, matai ni veimama ni aua, ena masulaki tiko kina na rua na iwasewase levu ni masu, se na ulutaga ni masu, mai na veimama ni 11. Sa na qai tekivu ciqomi tiko kina na nomuni qiri. Ni kua ni guilecava mo ni na qiri tiko mai na talevoni dabe na 327565136. 3275136. Kevaka sega ni text tiko mai na 9072117, ena qai masulaki ka qaravi tiko yani kina na nomuni ulutaga eso o ni dau biuta tiko mai ena veimataka taucoko sara. Ia na mataka nikua, rau na mai veitomani tiko na masu noqu itokani talatala qase, talatala qase Jone Veirivalu, ni bula vinaka talatala qase Jone. Talatala qase Manasa Kikau, ni bula vinaka. Ena vuku ni ulutaga e tu, meda na baci vakarau vavaca yani ena mataka nikua. Duavata mai kei keitou ena vuku ni masu, ke sega na nomu data, sega na nomu credit, mataka nikua iko sarasara tiko mai. Na wekaqu, dabe sara ga na vakabauta. Dabe na nanamaki, na Kalou oqo, e sega ni dua na ka e tawa rawa vua. O koya ni ko nanamaki ga, ni ko vakabauta, iko na ciqoma sara na isau ni masu ena ulutaga se na cava ga iko leqa, iko lako curuma, o koya na Kalou dau veisotavi. Sa na vakatau sara nomu vakabauta, nomu nanamaki, ena veisotavi kina na Kalou ena mataka ni siga nidai. Ni bera ni na qai masulaki tiko kina na ulutaga, ni na qai bulagoci tiko mai kina, da na gole mada na imatai ni wasewase ni masu ena mataka nikua, na vanua, na lotu kei na matanitu. Kau na sureta kina na bula i talatala qase John Veirivalu me na liutaki keda ena masu ena mataka ni siga nidai. Jiova na Tamai keimami mai lomalagi, keimami vakavinavinaka lesu vei kemuni ena dua na mataka vou ni siga nidai. Keimami laveti kemuni na Kalou ena vuku ni nomuni itutu vakalou e vakatau tiko vei kemuni na lewa. Tamaqu, na mataka vinaka ni siga nikua ena studio oqo ena Toorak ena Mai TV, keimami sa masulaka tale yani vei kemuni na ulutaga ka sega ni dau guilecavi. Sa oni biuta tiko na Yalo Tabu ki na isoqosoqo lotu me keimami masulaka, sega wale ga Turaga, e Viti tale ga me keimami masulaka tiko vei kemuni. Baleta ni keimami vakabauta o kemuni na Kalou, oni na walia na leqa sotava tu na neimami vanua. Keimami sa masulaka na vanua lomani o Viti kei na kena yasana e 14. Yasana vakaturaga o Lau, Kadavu kei Lomaiviti. Yasana vakaturaga o Cakaudrove, Bua kei Macuata. Masulaka tale ga na yasana vakaturaga o Ba, na yasana vakaturaga o Nadroga kei Navosa, Serua, Namosi, Tailevu, Rewa kei Naitasiri. Yanuyanu turaga mai Rotuma, Rabi, Kioa tale ga na mataka vinaka ni siga nikua. Keimami sa masulaka na neimami vanua vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, na nomuni vosa e kaya vei keimami, kevaka keimami sa vakamalumalumutaki keimami, o keimami sa vakayacani na yacamuni, masu vei kemuni ka lako tani mai na ivalavala ca. Kemuni na rogoca neimami masu, kemuni na bokoca neimami valavala ca, kemuni na qai vakabula na neimami vanua. Turaga, na bula ni neimami vanua e vakatau tiko ga vei keimami na qaravi Kalou. Sa keimami na dabe tiko na mataka vinaka ni siga nikua, na vanua duidui keimami dui veisemati mai kina. Keimami sa masulaka yani vei kemuni Turaga na vanua lomani o Viti kei na yasana e 14 sa cavuti taucoko yani vei kemuni. Turaga, na 195 na tikina ni neimami vanua. 1193 na veikorokoro, na veimataqali, na veitokatoka, na veiyavusa. Turaga, keimami sa masulaka yani vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. E kaya tale ga na nomuni vosa Turaga, na vanua, na vanua, na vanua me rogoca na vosa i Jiova. Sa kena ibalebale Tamaqu, kevaka e gadreva na vanua o Viti me vinaka, me rogoca ga na nomuni vosa na vakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu sara Tamaqu, keimami sa masulaka Turaga na vanua mamaca, keimami masulaka na iqoliqoli, na wasawasa. Keimami sa masulaka tale ga na maliwa lala ni vanua oqo o Viti vei kemuni na neimami Kalou. Ni qai ubiraka na vanua taucoko o Viti na nomuni dra Jisu ena mataka ni siga nikua kei na veigauna kece ga. Na lako mai na yalo cala, e lako mai na yalo velavela, ena sega ni tara na vanua o Viti Turaga, baleta ni sa ubiraki tu o Viti ena nomuni dra Jisu ena veigauna taucoko sara. Vinaka vakalevu sara na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni na solia na vuku kei na yalomatua vei ira na turaga bale ni neimami vanua. O ira veiliutaki na yasana e 14, o ira veiliutaki na veikorokoro, ira na turaga ni koro, na valenivolavola taucoko ni veiyasana e 14 ni neimami vanua. Keimami sa masu na Kalou ni o kemuni ga na Kalou ni kaya, kevaka e dua e lelevu vua na vuku me kerea ga vei kemuni. Keimami sa masu na Kalou me na soli vakayauyau vakalevu na vuku vei ira na liutaki tiko na noqu Kalou, veiliutaki tiko na neimami vanua o Viti. Na turaga bale, o ira na bulou, o ira na yadi na noqu Kalou, kei na yalomatua me rawa ni ra qarava kina vakavinaka na itavi o ni sa vakabauti ira kina Turaga, na kena qaravi tu na neimami vanua e Viti ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na imatai ni ulutaga oqo. Keitou sa vakavinavinakataki kemuni, nomuni sa bless-taka, nomuni sa vakalougatataka tu na dela ni vanua o Viti ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami masu ena vukumuni ga Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Jiova na neimami Kalou, tacake yani vei kemuni Tamaqu na mataka vinaka nikua na yalo vakavinavinaka. Keimami laveta vei kemuni Tamaqu na matanitu o Viti na Kalou, kei na veiliutaki, na peresitedi na Kalou, na nodra matavuvale. Vinaka vakalevu na vuku, vinaka vakalevu na yalomatua, vinaka vakalevu na vakatulewa matau na Kalou, nodra bula Turaga na, Turaga na Prime Minister na Kalou, nodra matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga na vakatulewa vuku Turaga Jisu, vakatulewa vinaka na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, Nodra bula tale ga na Kalou na 12 na ministers na Kalou, cabinet ministers, nodra dui matavuvale, na vei ministries kece, na vei portfolios kece na Kalou era veiqaravi kina, keimami sa laveta vei kemuni Jiova. Vinaka vakalevu Turaga na vakatulewa vinaka. Vinaka vakalevu Turaga na cakacaka vakadodonu. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni rerevaki kemuni Tamaqu. Ena vakataotioti ni gauna oqo na Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula na ciwa tale ga na assistant ministers Turaga, nodra bula ni matavuvale. Keimami sa laveta vei kemuni, vinaka vakalevu na yalo ni veitokoni, vinaka vakalevu Turaga Jisu, na loma kasa, na loma vuku Turaga Jisu, sa mai vei kemuni. Vinaka vakalevu na vakatulewa e matau na Kalou. Vinaka vakalevu ni na sobuti ira tiko vakalevu Turaga na vuku, na yalomatua sa mai vei kemuni Tamaqu. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, nodra bula tale ga na members of opposition na Kalou, na kena veiliutaki. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na tara tiko na yalodra, nodra vakanananu, nodra vakasama na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga nodra dui matavuvale Turaga. Vinaka vakalevu na vakasucuma vei ira na bula ni rerevaki kemuni kei na bula Turaga Jisu ni lomani kemuni Turaga ena vakataotioti ni gauna oqo na Kalou. Vinaka vakalevu Tamaqu na nodra bula tale ga Turaga Jisu na 22 Turaga Jisu na permanent secretaries Turaga, na vei ministries kece Turaga era veiqaravi kina. Vinaka vakalevu na bula ni cakacaka vakadodonu. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni lomani kemuni Turaga. Na bula ni lomana na veiliutaki na vanua oqo Viti na Kalou. Na bula Turaga Jisu ni vakatulewa vinaka, vakatulewa e matau na Kalou. Me soli tiko vakalevu vei ira Turaga na vuku, na yalomatua, na kila ka, na vakasama sa mai vei kemuni Turaga. Masulaka tale ga vei kemuni Turaga na veitabana kece ni veiqaravi Turaga, na nodratou bula Turaga na tabana na ovisa na Kalou Turaga, na kena veiliutaki na Kalou, nodra veiqaravi Turaga, keimami sa laveta vei kemuni Turaga Jisu, nodra bula na sotia na Kalou, nodra bula ni veiqaravi, nodra bula ni matavuvale na Kalou, nodra bula tale ga Turaga na medical services na Kalou, na vanua era veiqaravi kina, ira na vuniwai, ira na nasi na Kalou, keimami sa laveta na nodra bula vei kemuni Tamaqu, kemuni na veimaroroi, kemuni Turaga na sovaraka tiko vei ira na vuku, na kila ka, na vakasama sa mai vei kemuni, na bula ni rerevaki kemuni Tamaqu. Masulaka na matanitu o Viti na Kalou, vinaka vakalevu Turaga. Ni vakasucumi tiko Turaga nodra bula Turaga na cakacaka vakamatanitu Turaga, cakacaka na kabani, cakacaka Turaga Jisu na veitabana eso Turaga, na bula ni rerevaki kemuni Turaga, mera kila Turaga ni sega tale ni dua na iwali ni neimami leqa, na iwali ga ni neimami leqa Turaga me keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina na Kalou ena vakataotioti ni gauna oqo. Oqo na neimami qaqa ni masu, keimami na qarauna tiko ga na Kalou me vakasukai lesu vei kemuni, lagilagi taucoko, cecere taucoko me nomuni tiko ga. Jisu ga neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Keimami dulaka ki vei kemuni na lotu i Jisu, na nomuni lotu, na tabana ni were duidui vaKarisito sa koto i Viti edaidai. Tamaqu, au sa masulaka, au cabora ki vei kemuni na lotu Wesele Turaga, na kena qase levu Reverend Epineri Vakadewa Vosa, vukivuki ni qase levu Turaga na Kalou, na vunivola levu. O Turaga na Kalou, sa cabora ki vei kemuni na nodra bula na italatala qase ni veiwasewase, italatala ni veitabacakacaka, nodra bula na ivakatawa, na qase ni koro, nodra bula dauvunau, nodra bula na iliuliu ni veimataisoqosoqo eso, nodra bula lewe ni lotu Wesele ena mataka nikua. Au sa cabora tale ga vei kemuni na lotu Kavitu, na kena veiliutaki, na kena veitarataravi sobu Turaga na Kalou. Cabora tale ga ki vei kemuni Turaga na Anglican, o Turaga na Kalou, na kena veiliutaki ena mataka nikua. Na Katolika vakakina, au sa cabora Turaga na Kalou na veiparisi, o Turaga na Kalou, na veiyasai e Viti ena yasana e 14. O Tamaqu, au sa cabora ki vei kemuni na kena veiliutaki, na kena gacagaca taucoko ni veiqaravi ena mataka vinaka oqo. Sega ni guilecava na lotu Penitiko Turaga na Kalou, na All Nation Turaga na Kalou, Reverend Ratabacaca Turaga na Kalou, nodratou bula na vakailesilesi, veitarataravi kei na kena veilotu duidui eso ena yasana e 14. O na mataka nikua au sa cabora vei kemuni Turaga na Kalou na CMFI Turaga na Kalou, Reverend Kurulo Turaga na Kalou, nodratou bula vakailesilesi, na valenivolavola, nodratou bula italatala qase, na italatala, nodratou bula na qase, nodratou bula Turaga na Kalou ira na veiliutaki na veivalenilotu lalai ena veiyasana Turaga na Kalou, ena loma ni matanitu ko Viti, na dela ni vanua. O Tamaqu, au sa cabora ki vei kemuni vakatalega kina o na Reverend Moses Cakau, na AOG Turaga na Kalou, ena veisoqosoqo lotu Turaga na Kalou era dui lewena, kei na kena veivuke Turaga na Kalou, nona vukivuki Turaga na Kalou ni qase levu, vakatalega kina na italatala ni veiwasewase. O Turaga, nodratou bula na qase, nodra bula na radini Tamaqu, na matanivola, vakatalega kina na nodra bula na youth ena mataka nikua. Sega ni guilecava na New Methodist Christian Fellowship ki vei kemuni, nodra bula na vakailesilesi Turaga na Kalou, vaka kina italatala qase Turaga na Kalou, na veizone, na worship centers, na preaching point, na cell group, nodra bula na lewena Turaga na Kalou na youth, nodra bula Turaga na Kalou ira na women's, na men's Turaga. Tamaqu, au sa cabora ki vei kemuni na vo ni veisoqosoqo lotu vaPenitiko lalai eso au sega ni nanuma rawa ena mataka nikua. Au sa cabora ki vei kemuni na tabana ni were Turaga na Kalou ni veivuke. O na gauna ni dredre lako curuma tiko o Viti e vuravura edaidai. O Turaga na Kalou, na gauna ni yadravaki, na gauna ni qacoi tiko na itavi Turaga na Kalou, ni mamakutu Turaga na Kalou kei na dau cakacaka, dau veiqaravi. Na bula Turaga na Kalou ni yadravaki, na bula ni tiko vakalevu nomuni serau. O Turaga, na kena yadravaki tiko Turaga na Kalou na itavi o ni sa veilesi kina ko lomalagi Turaga na Kalou ena vuku ni itavi. O keimami sa vota mate kina, keimami sa lesi kina Turaga na Kalou. Ena itutu ni veiqaravi Turaga na Kalou, sega ni dua me dokai kina, sega sega ni dua me rai cake kina. Ko i kemuni duadua ga na neimami Kalou. Tamaqu, au sa masu ni qai vukei keimami Turaga ni vakayadrata na bula ni moce, na bula ni wele, na bula ni vucesa, na bula ni tu vakadua, na bula ni dabe. O me vakatucaketaki Turaga na Kalou na yavalati na wai Turaga na Kalou, na veiqaravi. Sikovi na yada, na malumalumu, masulaki. Nanumi tiko Turaga na isoqosoqo lotu, ira na dui lewena Turaga. Ko ni sa biuta ena vatuvatu ni tabana. O Turaga na Kalou na vatuvatu ni tabana Turaga na Kalou, ira na veiliutaki kina Turaga na Kalou. Nodra bula Turaga na Kalou veivakabauti kina. Era na qaravi kina ivavakoso, na lewe ni sipi Turaga, au sa masu. Ni veivuke Turaga na Kalou baleta na tagi yaso. O na tagi dula Turaga na Kalou, na tagi lo, na tagi vuni, na tagi votu, na masu lo. O na masu Turaga na Kalou, e cabori tiko na yasana vuni Turaga. Ni vakasaqarai tiko na iwali leqa Tamaqu. O kemuni ko ni sa vakatikora oti tu na nomuni lotu Turaga na Kalou. O Turaga me cina ka rarama Turaga na Kalou. Ka vakauasivi tale ga me masima tuituina. Ena vanua cava ko ni sa kacivi keimami kina. Veitaba ni were duidui Turaga. Me yaga Turaga na Kalou, me na dau talevi vakalevu Turaga na Kalou na nomuni serau. Ena kena taba ni were ni sa veikacivi kina, ni sa veilesi kina na Kalou levu i lomalagi. Me keimami na yadravaka Turaga na Kalou, rauta na wele, rauta na tu vakadua, rauta na moce, rauta na nanumi koya, rauta na yalo ikocokoco Turaga na Kalou. O vakayadrati na bula Turaga na Kalou, ni tu yani Turaga. Bulataki na bula vakalou Turaga na Kalou. Me vaka na ka ko ni veikacivi kina, ko ni veilumuti kina Turaga. O Turaga na Kalou me qaravi na itavi Turaga na Kalou na yalo. O ni lomani kemuni kei na nanuma tiko na nomuni matanitu. Turaga na Kalou, baleta na sega ni cava wale ga i vuravura oqo. Dua na siga keimami na duri matamuni na neimami Kalou. Ena mataka nikua Tamaqu, au sa masulaka. Ni vakayadrata tu, ni solia tiko na kena yalo Turaga na Kalou. Na yalo Turaga ni qacoya tiko na itavi. Na yalo ni yadravaki, na yalo ni mamakutu Turaga na Kalou. Na yalo ni veikauwaitaki. Na yalo ni veinanumi Turaga na Kalou. E yavalati tiko na bula ni masu, na bula ni lolo, wili Vola Tabu. Na bula ni sere, na bula Turaga ni vakumuni vata Turaga. O ni vatonaki keimami tiko na Iperiu kena wase 10, tikina e 25. Me keimami kakua ni laiva na vakabauta Turaga. O Turaga me vaka era sa cakava tiko eso. Ia Turaga me keimami vakalevu ga ni keimami sa toro vata mai. Na Luve ni Kalou Turaga. E yavalati tiko Turaga na Kalou. Uturi vata tiko na kena buka, vakamai Turaga na Kalou, vakacaudravi tiko yani. O Turaga na Kalou, na katakata i Karisito Turaga. Me rawa Turaga na Kalou ni tiko na ivakatakilakila, ni tiko Turaga dua na inuinui. E Viti e vuravura edaidai. E vakauasivi sara na ivakataotioti ni gauna oqo Tamaqu, au sa masulaka Turaga na Kalou. Ni qai veivuke Turaga na Kalou, ke dua me liu, ke dua Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou me veiliutaki tiko Turaga na Kalou, sai koya na bula ni mositi kemuni. Na bula ni maroroi nomuni savasava. Lako vakadodonu Turaga. Ni ko ni sa rulataka lomalagi na bula. Ena vuku ni itavi e tu me qaravi Turaga. O sa sega ni gauna ni wele, sa sega ni gauna ni moce, sa sega ni gauna ni dabe, sa sega ni gauna ni tiko vakadua, sa gauna ni tu cake. Qaravi na itavi Turaga, na kena iqaraqaravi. Vakabibi na gauna e toqotoqo ya, na gauna ni veilecayaki, na gauna ni nuiqawaqawa vaqo. O Turaga na via raica na tamata Turaga ni dua tiko na inuinui. Sai kemuni na nomuni lotu ena vakacaudreva, nomuni lotu ena vakatakila, nomuni lotu ena vakabasikataki kina Turaga na Kalou. Ni bula tiko e dua na Karisito, ni bula tiko e dua na Jisu, ni wali ni leqa kece ga. Ena ivakataotioti ni gauna oqo Turaga ni qai veivuke vakalevu Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou, sa rauta Turaga na Kalou na kena. O Turaga mai tu vakadua Turaga na toso Turaga na Kalou. O sa mai lomaloma vinaka tu ga, sa mai toso vinaka tu ga na bula Turaga na Kalou. Logaloga vinaka tu ga na veiqaravi. Ni sa vakatamata tu na toso Tamaqu, au sa masu. Ni veivuke Turaga na Kalou. Ke dua na vanua me keimami na kune vakalevu kina. Kune vakalevu na nomuni serau. Tagici lomalagi, cikivi lomalagi. Me dolako lomalagi Turaga. Sobu vata na kena ilumu Turaga. Na kena itukutuku na revelation message Turaga na Kalou. Me rawa Turaga na Kalou ni sikovi yani Turaga na Kalou na vanua. Sikovi na mataqali, sikovi na itokatoka na yavusa. Sikovi Turaga na lewe ni vavakoso. Sikovi ira na lewe ni sipi Turaga na Kalou. Vakadeitaki. Vakadresitaki na mavoa Turaga na Kalou. O Turaga na Kalou na itukutuku vinaka sa yaga vei ira na dravudravua. O Turaga na Kalou, tavoi na wainimate kece ga. Me rawa ni kilai na bula. Ni bula e tiko vei kemuni, Jisu na vu ni bula. Ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga. Rauta Turaga na Kalou na veicati, na veiqati na loma ni lotu, veiraimatalevutaki, na veisei ni lotu Turaga na Kalou. Na yalo ni vakaveitalia Turaga na Kalou, na loma ca, na yalo ca. O Turaga na Kalou, na yalo veisisivotaki Turaga na Kalou. Gunugunu yaqona Turaga na Kalou, vakaoti gauna Turaga na Kalou. Gunu wale veimau tiko, vakaoti gauna mai Tamaqu. Sega ni cala vakadua na ka. A volai na gauna taumada Turaga na Kalou, na sere levu Turaga na Kalou. Laveti tu kina nomuni matanitu kei na kena isakisaki. Cibitaki tu kina na ka lelevu ko ni sa cakava oti Turaga. Na cava sega ni rawa tale kina na gauna oqo Turaga. Me keimami yadravaka Turaga na Kalou. Na kena lomani na nomuni lotu Turaga. O Turaga, yavalati tu kina na kena wai ni veiqaravi. Me keimami toso na vakabauta. Toso na vakararavi ki vei kemuni. Ni o kemuni ni wali ni leqa. O kemuni wali na leqa. Ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou. Au masu Turaga na Kalou. Veivuke ni vosa tiko Turaga na Kalou. Ni kakua ni vakacauoca. Me kakua ni vakacauoca. Kakua ni guce Turaga na Kalou na liga ni lotu. Ni keimami sa bula Turaga na Kalou. Sa toso Turaga na Kalou. Sa rawa ni koto kina na inuinui. O Turaga me rai kina na tamata. Ni o kemuni ga Turaga na Kalou. Na iwali ni leqa. Ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga ni vakayadrata tale na bula Turaga na Kalou. Na bula ni veilomani, na bula ni veimositi, na bula ni cakacaka vata, na bula ni duavata, kei na bula Turaga na Kalou ni tutaka na Jisu Turaga. E dua vata ga na keimami meca, sai koya na tevoro Turaga na Kalou. Ni keimami sa tu vata, o cei me qai sakati keimami? Ni keimami sa to vata Turaga na Kalou, o cei me qai keimami meca? kece ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga. Sa cabo na masu oqo ena vakanuinui, ena vakavinavinaka Turaga na Kalou vei kemuni. O Jiova na Kalou ni vuqa, na Tama i Jisu Karisito, e yaco tiko neimami Turaga, neimami iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Vakabula, veikidavaki tale ni vakadua vei keda na qai sema tiko mai na wase ni gauna ni veimasulaki oqo na Miracles Do Happen. Ena mataka ni siga nidai, vakabauta ni nanamaki tiko mai, duavata tiko mai kei keitou ena vuku ni veika vakarautaka tiko o lomalagi, eda na veibulagoci kina ena vuku ni veiulutaga eso me masulaki ena mataka nikua, ni vakarau lako curumi tiko na ikarua ni wasewase ni veimasulaki. Au vakabauta tiko na tekivu vakila, sa tekivu tatara tiko ni malua ko lomalagi ena nona ilumu, nona iserau, ni o koya e dua na nona kaukauwa vuni, livaliva vuni, e lawani kedaru ka dreti kedaru ena mataka nikua me daru na sema vakanamata tiko ga vua na wekaqu ena mataka ni siga nidai. Talatala Qase John, karua ni wasewase ni veimasulaki ena mataka nikua. Kena imatai me baleta na nodra bula na le tolu ga sa mai vo, mai na le 18. Le tolu sa mai vo e se positive tiko na gauna oqo. Tou na kerea tiko me masulaki ena mataka nikua, me kua vakadua tale e dua e basika, kua tale e dua na kisi vou. Kena ikarua me kua ni dua e mate se mai leqa ena COVID-19. Da vakavinavinaka tiko vua na Turaga ni sa rogoca tiko mai na masu, sega ni dua vakaleqai na COVID-19 ena noda vanua o Viti. Na masu na mataka nikua, meda, keda cikivi lomalagi tiko ga, na kau tiko ga vua, me na ubiraki tiko na bula, na dra savasava ni Gone Turaga o Jisu. So beka na itukutuku sa mai rogo, na nuiqawaqawa, yalolailai, veivakadeitaki tiko na Kalou ena imatai ni ulutaga ni masu ena mataka ni siga nidai. Talatala Qase Manasa, karua ni ulutaga, o ira na veiqaravi tu na frontliners. Frontliners na vuniwai, na nasi, ira na sotia, na ovisa, ena vuku ni veiqaravi, basika na oca, basika na wawale, kerea tiko na veimasulaki ena tikina ya, vata kei na karua, ira na vakaleqai va na cagilaba o Harold, se qai pasi ga oqo. Leqa na kakana, leqa na vale. Vakatalega kina ira na leqa tu vakailavo na gauna oqo. So sa vakacegumi na cakacaka, so sa mai cegu tu na iyau vakacakacaka, sa vakalutumi mai. Sega ni cakacaka, so sa tukuni sara lai tu mada ga i vale. Rawa ni masulaki na tikina ya, baleta na leqa rawa ni tarai mai na bula raraba, na basulawa, na veika so ya, me na masulaki tiko na mataka nikua. Au na qai mai tinia tiko na bula vakailavo ni noda matanitu ko Viti. Talatala Qase John. Jiova na Tamai keimami mai lomalagi, keimami vakavinavinaka tiko ga vei kemuni na neimami Kalou, baleta o kemuni se vakatau tiko ga vei kemuni na lewa. Mataka vinaka nikua Tamaqu, keimami sa masulaka tale vakadua vei kemuni na pandemic, na COVID-19, koya e vakaroboti vuravura tu na gauna oqo, wili tale ga kina na neimami vanua lomani o Viti ena mataka vinaka ni siga nikua. Sega tale ni dua Tamaqu na idrodro. O kemuni na neimami drodro. E kaya na daunisame 46:1, a noda idrodro ko Jiova, kei na noda kaukauwa, sa voleka sara me vukei keda ni da sa rarawa. Tamaqu, sa masulaka vei kemuni na noqu Kalou na lewe tolu eratou se positive tiko na gauna oqo. Keimami vakavinavinakataka tale ga taumada na neimami Kalou na lewe 15 vakacaca eratou sa suka yani, na noqu Kalou, na nomuni vakatakilai kemuni ni o ni dau cakacaka mana, o ni rawata na ka kece ga. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu nomuni vakatakila tiko e Viti e vuravura na gauna oqo. Ni sega tale ni dua e lako mai me rawa vei ira na bula, kemuni duadua ga Jisu. Au sa masulaka na noqu Kalou na nodratou bula na lewe tolu, vaka tale ga kina Tamaqu na nodra bula kece sara ira se quarantine-taki tu na gauna oqo. Na dede beka ni gauna, 28 beka na siga se 14 na siga Tamaqu. Sa neitou masu na studio oqo kei ira na sema mai nikua, keimami sa masulaki ira, ni qai vakabulai ira Turaga. Me na kakua vakadua ni dua ena kauta laivi na nona bula na mate oqo. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, o iko COVID-19, mo rogoca, rogoca sara vakavinaka. O iko mo na vakarogo ki na yaca i Jisu. Baleta na yaca duadua ga oqo e kaya na iVola Tabu, ni sega na bula ena vukuna e dua tani na yaca. Sega tale ni dua na yaca e solia mai na ruku i lomalagi, wili kina o Viti na gauna oqo. Yaca i Jisu duadua ga keimami na bula kina. Era na bula tale ga kina na tauvimate tiko na positive case na gauna oqo. Ena mataka vinaka ni siga nikua na neimami Kalou. Vinaka vakalevu sara mo ni na vakabulai iratou, vakadeitaki iratou ga na Kalou. Ni sega sara ni dua na ka e caka mo ni sega ni cakava. Turaga, sa yaga me keimami tauvimate tale ga Turaga, me keimami vulica kina na nomuni lesilesi na Kalou. De dua beka na levu na gauna keimami sa lako tani mai na dina ni nomuni vosa kei na kena rarama. Keimami sa bulataka na bula vakavuravura. Ia o ni qai takoso tiko na Kalou, sega wale ga e Viti, e vuravura nikua. Me keimami cilava na neimami vakasama ni bula tiko e dua na Kalou e rawata na ka kece ga. E kaya na nomuni tamata o Jacoro na bete mai Mitiani, au sa qai kila ni sa levu ko Jiova, lailai na veikalou kece ga Tamaqu. Kemuni sa uasivi vei ira na veika era viavia turaga kina. Na viavia turaga, na viavia vuku Turaga. E sega ni dua e siviti kemuni rawa. Jiova ni lewe vuqa, ena mataka vinaka nikua. Ni vakabulai ira, ubiraki ira taucoko na nomuni dra Jisu ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu na nomuni sa veivakabulai, vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na vakarokorokotaki tiko ga na veigauna taucoko. Masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na nodra bula na Kalou na frontliners na Kalou, na dau ni veiqaravi na Kalou, na nodra bula Turaga na ovisa na Kalou, vinaka vakalevu Turaga na nodra bula ni matavuvale. Kemuni kila Turaga na oca Turaga Jisu, na wawale ni yago na Kalou, na veika era lako curuma Turaga na yadra na bogi, Turaga na vei checkpoint era yadra kina na Kalou. Keimami sa laveta na nodra bula Turaga ni kemuni na qai veimaroroi, ni veitaqomaki na Kalou, veisotavi na nodra bula, nodra bula ni matavuvale. Sega ni guilecava Turaga na nodra bula na vuniwai Turaga Jisu, na nasi, na liga ni veiqaravi Turaga Jisu i valenibula na Kalou, na nodra bula ni veiqaravi Turaga. Keimami sa laveta vei kemuni Turaga Jisu na vei quarantine center kece era veiqaravi tu kina Turaga. Kemuni Turaga Jisu na solia Turaga na kaukauwa Turaga. Kemuni Turaga na solia Turaga na vuku Turaga, na yalomatua sa mai vei kemuni. Ni veimaroroi Turaga nodra bula, nodra bula ni matavuvale. Mera sa ubiraki Turaga na nomuni dra ena mataka vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, keimami masulaka tale ga vei kemuni Turaga. Me baleta tiko Turaga na vakacokotaki Turaga vei ira era vakaleqai Turaga na cagilaba, na TC Harold na Kalou Turaga. So era Turaga era yali ena nodra vale na Kalou, so Turaga era vakacacani Turaga na nodra teitei, nodra ivurevure ni bula Turaga Jisu me ivakaleqai na Kalou. Keimami sa laveta vei kemuni Jiova. Ni dolava na nodra vakanananu, dolava na nodra vakasama, dolava Turaga na matadra. Mera kila Turaga Jisu ni kemuni na Kalou, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kaya na nomuni vosa na Kalou na Maciu 4:4, sega ni bula na tamata ena madrai duadua ga, na vosa kece ga sa lako mai gusumuni Jisu ena siga levu vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu Turaga Jisu, gaunisala Turaga ni nomuni vosa kina vei keimami. Keimami raici kemuni Turaga Jisu ni kemuni na iwali ni leqa. Kemuni ko ni vakatekivuna. Ni na sauma tale ga na neimami vakabauta. Keimami sa laveta na nodra bula. Ira kece era vakaleqai oqo Turaga Jisu, Turaga keimami sa laveta vei kemuni Turaga nodra bula vei kemuni Turaga. Ni qai veisotavi Turaga Jisu, ni dolava vei ira Turaga, dua na gaunisala Turaga ni nodra rawa Turaga, rawa ka na Kalou, nodra matavuvale Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na restoration na Kalou, na vakalesuya vei ira na veika sa yali Turaga. Ni ra cakava dua na digidigi mera vakabauti kemuni Turaga, kemuni na vakasuka lesu vei ira na veika sa yali na Kalou ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, na mataka vinaka nikua na veika lelevu Turaga kemuni na cakava. Vei dua Turaga e vakarorogo tiko mai Turaga, e vakaleqai beka Turaga na cagilaba. Turaga, e dua beka Turaga Jisu na dau ni veiqaravi e vakarorogo tiko mai, ni vakabauti kemuni Turaga. Keitou vakabauta na Kalou Turaga Jisu, na vanua cava era dabe kina, ra vakarorogo kina Turaga. Ni kemuni na cakacaka mana, cakacaka yaco na Kalou, baleta kemuni sega ni tamata mo ni dau vosa lasu, se luve ni tamata mo ni dau veisautaka na nomuni vakanananu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na yalomatua, vinaka vakalevu Turaga na vuku, vinaka vakalevu na bula e veisau, vinaka vakalevu Turaga na management. Ni na vakasucuma na bula Turaga Jisu, ni vakayagataka na veika Turaga vakavuku Turaga Jisu, ena vakatau Jisu ni gauna oqo na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, oqo na neimami qaqa ni masu. Keimami na qarauna tiko ga me keimami vakasuka lesu vei kemuni. Lagilagi taucoko, cecere taucoko me nomuni tiko ga. Jisu ga neimami isoro vakabula, dauloloma e duadua ga. Turaga, keitou cabora vei kemuni na mataka nikua na bula vakailavo ni matanitu ko Viti. Turaga, ni qai veivuke, takoso, veivakarautaki. Turaga na Kalou, na mataka nikua, tabana ni otela kei na saravanua, vakatale kina tabana ni vuka, vakatale kina veibisinisi tale eso, Turaga na Kalou, bisinisi lelevu, bisinisi lalai, na bula veivakatorocaketaki, Turaga na Kalou, na koro lelevu, taudaku ni koro lelevu, na bula raraba, Tamaqu, au sa masulaka, cabora ki vei kemuni na kena monataki ka tuvanaki vakamatau. O Turaga na Kalou, na ka e baleta na kena cicivaki na bula vakailavo ni matanitu ko Viti. Keimami vakabauta na matanitu keimami ni ko Viti ena sega ni bula, Turaga, na veivuke e lako mai vanua tani, Turaga. O Turaga na Kalou, se veivuke vakailavo, se veivuke cava tale, Turaga na Kalou, e basika mai, Turaga na Kalou. O Viti na bula, Turaga na Kalou, ena kena vakadeitaki, vakaturagataki, tauri, vakabibitaki, Turaga na Kalou, na nomuni vosa. O me lutua, me itakele, Turaga na Kalou, me ivakadei, Turaga na Kalou, ni toso ena ivakataotioti ni gauna oqo. Sa cabora ki vei kemuni, Turaga, baleta e nomuni tiko, Turaga, na siliva, e nomuni na koula. Na ka kece, Turaga na Kalou, o ni taukena. Na ka kece, Turaga na Kalou, e vu mai vei kemuni. Na ka kece, Turaga na Kalou, e vakatau tu ga vei kemuni na kena lewa. Vinaka vakalevu na mataka oqo, Tamaqu, au sa masu, Turaga, ni qai veivuke, Turaga na Kalou, na tuvatuva ka, Turaga na Kalou. E so na ituvatuva, so na lalawa ka, Turaga, e tuva na matanitu levu, Turaga, au sa masu. E sobu tiko na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka, na ituvatuva lelevu, na ituvatuva lalai, na ituvatuva vakailavo e so, Turaga, e kena sagai me onevi kina, Turaga na Kalou, se lawani kina, Turaga na Kalou, o na bula, o na bula vakailavo, na kena, na bulabula, na vuavuai, na katuba tadola, Tamaqu, au sa masu na noqu Kalou. Sobu vata tu na vuku, na yalomatua. O i kemuni mo ni liutaka, o kemuni, Turaga na Kalou, mo ni mai veituberi kina, o kemuni, Turaga na Kalou, mo ni mai tiki o ni tuvatuva oqo, mo ni mai tiki o ni lalawa oqo, Tamaqu, na noqu Kalou. Sa dulaka kina ki vei kemuni, Turaga. Baleta e kaya tiko na dina ni nomuni vosa, Turaga na Kalou, sa kalougata o na matanitu sa vakararavi vei Jiova kei na mataqali ko ni sa digitaka me nomuni votavota, Tamaqu. Ni qai veivuke, Turaga. Ni kakua ni biuti Viti, Turaga na Kalou. O Viti na loma ni matamuni, ko Viti na nomuni vatu ni veibuli. O Turaga na Kalou, mo ni qai butuka, Turaga, me itautau ni nomuni vosa. A ivakayaco ni lomamuni, Turaga na Kalou, ni curuma na kena system. Curuma na kena veivalenivolavola eso. Curuma na kena process taucoko Tamaqu. Au sa masulaka. Au cabora ki vei kemuni Turaga na veika na elements vakalou Turaga na Kalou me basika kina Turaga. Baleta na vuku ena cava mai. O na kila ka na oti mai na vola koroi, na koroi ni vuku Turaga na Kalou. Ena cava koso Turaga na Kalou. E sega ni dua na ka Turaga na Kalou. Baleta e malai na co ka mira na sena. Aisea 40 tikina e 18, malai na co ka mira na sena. Ia na nomuni vosa e tudei tu ga ka tawamudu. Vinaka vakalevu Turaga ni tamata e rokova na nomuni vosa, e goleva na nomuni vosa Turaga. Sa na qai tekivu matata, sa na qai tekivu manata, sa na qai tekivu vakaibalebale Turaga. O Turaga na Kalou, na ka kece tuvanaki, vakailavo, vakacakacaka Turaga na Kalou, na ka kece lawalawataki. Tamaqu sa na qai matata vakaibalebale. Ni ko ni sa veiliutaki kina na neimami Kalou Tamaqu. Au sa masu. Taba ni vuka, taba ni otela, saravanua Tamaqu. O Turaga, 40,000 vakacaca. Tamata ra biu cakacaka na otela kei na saravanua. Tamata tale ga ni vuka Tamaqu, au sa masulaka. Kemuni lewa na kena totolo, kemuni lewa na kena berabera. Kemuni lewa na kena balavu, kemuni lewa na kena dede. Kemuni tale lewa na kena lekaleka. Au sa masu na noqu Kalou. O Turaga ni kemuni na dolava na katuba. Ni kemuni ubiraka nomuni dra savasava. Vakatakilakilataka na Yalomuni na Yalo Tabu. Na vakatulewa eso e caka, momona Turaga na Kalou. Me vakayavutaki Turaga na Kalou na bula. Ni vakaliuci kemuni, lomani kemuni. Tadola kina na katuba Turaga na Kalou. Vuri mai kina Turaga na iyau, na ilavo Turaga na Kalou. O na kena vakarokorokotaki tu ga ni bula tiko e dua na Kalou. O koya rawata na ka kece ga Tamaqu. Au sa masu. Na veituvatuva taucoko sara Tamaqu keitou sa komitaki vei kemuni, ubiraka nomuni dra savasava Tamaqu. Me vakalou Turaga na Kalou. Baleta na ka taucoko sara me vakarokorokotaki vei kemuni Turaga. O i kemuni Turaga na Kalou. O ni qai lewa matau, tuvana vakamatau. Na kena ituvatuva, na kena idavodavo. Me yaco ga na lomamuni. Me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Oqo na neitou masu. Tamaqu sa basika tale ga mai na basulawa. Basika tale ga na drekea. Na ilakolako vakilai na bula raraba. Sa tara yani Turaga na Kalou ena vuku. Tekivu ga na veika rawati. Na kava, na kakana, na ilavo. Na iyau Turaga na bula i vale veisiga Tamaqu. Au masu na noqu Kalou. Na criminal activities Turaga na Kalou. Sa basika. Sa vure cake Turaga. Baleta levu sega ni matau vei ira na bula vaqo. Ia au masu na noqu Kalou, sega ni dua na ka sa caka mo ni sega ni cakava na noqu Kalou. Kemuni cakava tiko na ka kece ga Tamaqu. Vakavulica na bula, na yalomalua, na yalomalumalumu. Rokovi kemuni ni bula tiko e dua na Kalou Turaga. Tuvana vakavu tale e dua na ituvatuva vou Turaga. Ke koya oqo na lesoni kauta mai o COVID-19. Vukei keimami Turaga na Kalou me keimami vakaraica tu ki lomalagi. Vei kemuni sa tekivuna ni na cava tale ga kina na ilakolako oqo. Ena mataka ni siga edai Turaga, au sa masu. Na criminal activities Turaga na Kalou, na basulawa, na veisasaga butobuto kece, na vu ni ca ni tevoro Turaga. Tamaqu, tagutuvi, vakarusai laivi kece. Ena mataka ni siga edai Turaga. Dau vakamalua na lewa mai lomalagi. Dau vakamalua, vakamatau Turaga na ituvatuva sa mai vei kemuni. Me rawa ni rawati kina na vakacegu. Ia na vakacegu duadua ga solia ko lomalagi. Ko i kemuni na neimami Kalou. Ena mataka vinaka ni siga edai. Oqo na neitou masu. Sa vakavinavinakataki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Vakavinavinaka tale tiko na mataka nikua. Au bula tale tiko ga vei kemuni na qai sema tale tiko mai na iwase ni noda gauna oqo. Mama tiko, oti tiko vakalailai ni mama ni 11 na mataka nikua. Ena vuku ni veimasulaki na Miracles Do Happen. Sa dola tiko vei keda na laini ni qiri na 327-5136. 327-5136, talevoni dabe. Mataka nikua 327-5136. Rawa tiko ni ko qiri tiko mai, text tiko mai, ena masulaki kina na nomu qiri se na nomu ulutaga ena mataka nikua. Talatala Qase John, dua na ulutaga sa toka oqo, dua na text. E dua na marama e tiko bibi, sa voleka tiko na nona siga, kila sa wili siga toka ga oqo. Gadreva tiko o koya me tara e dua na nodrau vale vaka tale kina. Sega ni veimoliwai vinaka tiko vata kei rau na vugona. Ia rawa ni masulaki tale na ekesia, vaka tale kina na yaya ni gone, se bera tiko beka e vica na yaya ni gone, me na qai nanumi, se na masulaki tiko mataka nikua, e na kena imatai. Na kena ikarua, e dua na nau e text mai na mataka nikua, baleta na bula ni watina. E tauvi koya tiko na stone kidney. Tauvi koya tiko na stone kidney kei na mosi ni sereserena, ruarua. Ia na rua na text, tou taura mada ga na qiri qo me kena ikatolu, ni bula vinaka. Ni bula. Mai na wekaqu ni vosa mai. Ni bula vinaka turaga talatala. Ni bula. Bula vinaka na mata timi na mataka vinaka nikua, vakavinavinaka vua na Kalou na nomudou bula ni veiqaravi na mataka nikua. Emeni. Via vakavinavinaka saka tiko ga yani na kerei saka tiko na macawa sa oti na Vukelulu kei na Vakaraubuka me masulaki na vugoqu mai British Columbia, mai Vancouver Island, o Litia. Emeni. Na qaravi na kato ni gone ena siga Vakaraubuka. Ia, ena noa mai kea. Ia sa tiko i vale. Vakavinavinakataki vakalevu vua na Kalou na veiqaravi, veivakurabuitaki, sa rawa na bula, veivakurabuitaki. Na cakacaka mana ni Kalou, na vakalevu na veiqaravi, mataka vinaka edaidai. Emeni. Na vakalevu sara, Talatala Qase Jone, qai nanumi tale ga na tikina. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu sara na qiri ni vakavinavinaka, qiri ni vakarokorokotaki na nomuni dau rogo masu ena vuku i Litia Turaga, na vanua yawa sara e tiko mai kina. Keimami, keitou dabe tale ga na studio oqo Turaga, keitou dua vata kei Nau, vata tale ga kina vei Litia Turaga, me keitou cavuta na vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na veivakabulai levu ni cakava. Baleta e sega tale ni dua na Kalou e rawata na ka kemuni rawa ni cakava na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni na qai maroroi Litia, viribaiti koya tu Turaga na vu ni nona bula, nona itavi, vanua e tiko mai kina me ratou vakadinadinataka ni bula tiko e dua na Kalou na neimami nuinui. Vinaka vakalevu Tamaqu na text e rua lako tiko mai nikua, text ni vakabauta, na text ni vakanuinui Tamaqu, vua e dua na marama. Sa vakarau tiko Turaga me vakasucu. Keitou sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Normal delivery Turaga na marama oqo ena kaukauwa ni yacamuni. Vinaka vakalevu Turaga na iyaya ni gone se bera. Vinaka vakalevu Turaga ni na yaco na veilomani na loma ni vuvale. Iyaya tale ga ni vale e gadreva tiko Turaga na marama oqo. Kaya na nomuni vosa Turaga, na ka kece ga keimami na kerea ni keimami sa masu, me vaka keimami keitou dabe tiko kina na mataka nikua. Ka kece ga keimami kerea ni keimami sa masu, keimami vakadinata ni na neimami. Me vaka na dina nomuni vosa Turaga, keitou sa risivitaka Turaga na ka taucoko e gadreva mo Nau na mataka vinaka ni siga nikua, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na ikarua ni text na mataka vinaka nikua, ena vukuna e dua na marama Turaga. Baleta na nodratou ta, tauvi koya tiko beka na stone kidney, ena mataka vinaka ni siga nikua. Keitou vakabauta vata na Kalou na dina ni nomuni vosa se bera ni veisau. Nomuni cakacaka mana, nomuni veivakabulai se bera tale ga ni veisau. Mai na gauna sa oti, nikua Turaga kei na veigauna kece ga. Vinaka vakalevu Turaga, au sa vunauca na stone kidney. Na vanua e tiko kina na gauna sara ga oqo, mai na buradelana, cava ra saumi na qeteqete ni yavana. Au vunauci iko tauvimate, biuta na bula ni turaga oqo, ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena kaukauwa ni dra i Jisu, ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki. Me na vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni Jisu, na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni. Emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Ni bula. Mai. Au kerekere, au gadreva meu vakavinavinakataki ga na neitou ka ni kawa, keitou a masu, keitou a kerea ni vei kemuni na kena veimasulaki sa tadola mai. Tou kerea ga me soli ga na yalo tale ga vei iratou na foresi me ratou dolava sara mai vavinaka. Kena vakavinavinakataki tiko ga ni sa na tadola mai kei na neitou bisinisi keitou saga tiko me tadola mai. Kei na tara tale ga neirau vale. Vakakina na nona bula tale ga noqu gone yalewa me dua nona cakacaka. Ena gauna oqo, ko ga ya talatala keitou kerea tiko yani na neitou matavuvale. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Talatala Qase Manasa, ko na qiri ya vata kei na dua tale text. Dua na nau o Bale, e tiko mai Levuka, e tauvi koya tiko na sidini, vata e lakovi koya tale tiko na dra ena gauna oqo, e. Oya, vata kei na ikatolu na nodratou ta, e vesuki tu na cakacaka ni vunica, sega ni lako rawa tu ena vuku ni tauvimate. Vinaka vakalevu. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Turaga na qiri Turaga Jisu na mataka vinaka nikua. Nomuni tamata na Kalou e qiri tiko mai na Kalou me baleta na bisinisi. Vaka kina Turaga na tara ni vale, vaka kina na cakacaka na Kalou na luvena gone yalewa na Kalou. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou ni kemuni na Kalou. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni na Kalou Turaga Jisu, ni lewa Turaga Jisu na veika kece ga na dela ni vuravura oqo na Kalou. Vinaka vakalevu na katuba e tadola. Keimami sa ciqoma tiko na vakabauta Turaga ni keimami vakabauti kemuni na Kalou. Keimami sa galala Turaga Jisu na vosa ni yalayala kece Turaga e neimami na Kalou na tamata vakabauta na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Jiova na vakayaco ka na veika lelevu Turaga veivakurabuitaki na Kalou. Kua ni na vakayacora Turaga vua na bula Turaga na nomuni tamata e qiri tiko mai na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na vei processes kece na Kalou e curuma Turaga na application na ka kece Turaga Jisu se vo tu Turaga ka na nomuni vosa kemuni na vakaotia na veika sa vo na vuku i keimami. Keimami vakabauta Turaga ni dua na Kalou keimami qarava na Kalou veivakurabuitaki na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na rua na text na Kalou. E lako tiko mai na mataka vinaka nikua Turaga na bula Turaga ni nomu bale na Kalou na tauvi sicini na Kalou mai Levuka. Keimami sa cudruva iko na yalo ni tauvimate ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu mo biuta na bula. ena mataka vinaka nikua. Turaga, vinaka vakalevu ni sega ni lekaleka na ligamuni me dodo me na veivakabulai. Se bibi tale ga na daligamuni Turaga mo ni dau rogoca na masu. Vinaka vakalevu Turaga, au sa vunauca na yalo ni tauvimate, na yalo ni vosa muri Turaga, na yalo ni vosa minimini Turaga, na yalo ni veivakabobulataki, mo biuta na yago ya, ya na e vale ni Yalo Tabu ni Kalou ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Jiova Turaga na ikarua ni text na Kalou na mataka nikua. Keimami sa laveta vei kemuni Turaga, ni kemuni Turaga na veisotavi, kemuni Turaga Jisu na veivakarautaki na Kalou ena mataka vinaka nikua. Kemuni na veivakabulai, kemuni na cakacaka mana na Kalou ena mataka vinaka nikua. Na yalo ni tauvimate Turaga keimami sa cudruva, talaraka, keimami basuraka na kaukauwa mana ni yaca i Jisu me na vakamalumalumutaki. Oqo Turaga me qaqa ni masu, keimami sa ciqoma na bula, na vakabauta. Jisu na neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase John, e dua na text e toqo na mataka nikua. Sa oti qo rua na yabaki saga tiko me uduri, sega ni rawa baleta na vuku ni tauvimate e tarai koya tiko, e. Kena ikarua, kerea me masulaki na vuvale, na sasaga ni lai cakacaka e Australia vata kei na kena veilewai, e. E rua na text, tou tara mada ga na qiri qo me kena ikatolu. Ni bula vinaka. Ni bula. Mai, ni vosa mai cake. Ni vosa mai cake na wekaqu. Kila sa na doku na wekada, talatala qase John. Maqu sa masulaka yani vei kemuni na kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na text e rua e lako tale tiko ga mai na mataka vinaka ni siga nikua. Vua na turaga text tiko mai, sa yabaki 2 tamaqu nona davo, sega ni duri rawa ena vuku ni tauvimate. Tamaqu mai Peciseita, yabaki 38. Turaga, na mataka vinaka ni siga nikua kemuni rawata. Rua na yabaki ya Turaga, sega ni o na raica rawa na Kalou, baleta o kemuni master of time. Kemuni lewa na ka kece ga. Turaga, vinaka vakalevu nomuni na toso nikua Turaga. Nona idavodavo, na vanua e davo kina, na loga e davo tiko kina, loma ni rumu, loma ni vale, ke tu kina na vosa minimini, na vosa muri, au sa cudruva, tagutuva laivi ena kaukauwa ni nomuni dra Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua, vinaka vakalevu nomuni na vakaduri koya cake. Vinaka vakalevu nomuni na vakabulai koya Turaga, me vakadinadinataka Turaga ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Weni kemuni kuita keimami sa bula kina mai na veimate kece ga, wili kina na turaga yabaki 2 nona davo tiko na mataka vinaka nikua. Turaga, au sa vosataka yani vua na bula, me bula na turaga oqo, me duri, me taucoko nona bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu na ikarua ni text, na vuku ni vakasaqaqara cakacaka i vala. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka talatala. Mai. Au kerea ga me masulaki na boto ni yavaqu, e qanu tu ga, e qanu tu ga e veisiga kei na bogi. Au raici vakavica veivuniwai, soli tu ga mai na vuanikau. E sega ni yali na qanu ni yavaqu qo. Vaka tale ga kina o ratou kaya ni lailai tiko noqu dra. Me masulaki tale ga yani talatala, kerekere me lesu tale mai na amount donu ni noqu dra. Sa donu. Vinaka vakalevu sara vakabauta vata kei keitou, Nau, na mataka nikua. Na bula nomuni vada, Turaga Jisu, na qanu Turaga Jisu ni yava na Kalou tarai koya tiko Turaga, vaka kina Turaga lailai tale tiko na nona dra na Kalou. Na vanua cava Turaga e dabe tiko kina na gauna sara ga oqo, na vanua cava e sarasara tiko mai kina Turaga. Na vakabauta ya Tamaqu, keitou vakabauta tale ga na Kalou ni kemuni na cakacaka na nona vakabauta na Kalou na mataka vinaka nikua. Au sa cudruva na yalo ni tauvimate, iko na Tiko e nona kato ni gone. Turi vidra balavu tale tu ga, lakovi koya tiko. Na kena ikarua na sasaga ni vaqara vale vakaveiwatini. Vata kei na nodrau dua na tinana mai Tamavua Koro e vuce tiko na ketena. Sa voleka ni yabaki dua, e. Kena ikatolu dua na qiri sa toka, ni bula vinaka. Kila sa na daku na wekada ya, masulaki mada ga na rua na text. Tamai keimami na neimami Kalou, vinaka vakalevu sara na text e rua tiko tale matamuni. Ena mataka vinaka ni siga nidai, au sa masulaka na nona bula nomuni vada na Kalou mai Levuka na mataka vinaka ni siga nikua. Au sa masulaka na noqu Kalou na vanua e vuce tiko na noqu Kalou na kato ni gone oya. Mataka vinaka ni siga nikua, o kemuni o Rafa na Kalou ni veivakabulai. Vinaka vakalevu nomuni na toso na Kalou na mataka vinaka ni siga nikua. Na vanua cava e dabe kina, se davo, se duri, se cava ga e cakava tiko na mataka vinaka nikua na nau oqo Turaga. Na text ni vakabauta e text tiko mai kina Turaga, ni vakabauta o koya ni bula e tiko ga vei kemuni. Tamaqu, sa masulaka na nona bula mai na buradelana, cava rasovi na qeteqete ni yavana. Au sa masu, tusaqata, au ribikutaka na yalo ni tauvimate, na mate ni vuce, na kensa ni bula Turaga. Au sa vunauca na noqu Kalou me vakatikitiki laivi ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na ikarua ni text e lako tale tiko ga mai nikua Turaga, na gagadre tu na noqu Kalou. Sa dua tale na noqu Kalou, sega tale ni dua keitou nuitaka vata. Kemuni ga na Kalou ni na dolava na katuba ni vaqara cakacaka. Baleta e nomuni na ka kece ga. Nomuni na yalo ni qase, nomuni na yalo ni gone. Na siliva, na koula e nomuni taucoko na Kalou. Turaga, vinaka vakalevu nomuni na qai veisotavi ki na text e rua oqo. Me rokovi, me laveti duadua ga kina na yacamuni. Io, na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. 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 Turaga qase Manasa, na text e tarava toka na mataka nikua. Kerei me masulaki na dua na veiwatini, rau text mai qo me masulaki na nodrau bula vakaveiwatini, kei na ikarua. Na luvequ sa rui sivia vua na bula ni lasulasu. Ena sega ni vakarorogo. Kerei tale tu ga na veimasulaki. Tou tara tale mada dua na qiri qo, ni bula vinaka. Ni bula. Ni bula. Mai, ni vosa mai. Au kerekere na duruqu ruarua e dau mosi tiko. Dau dredre noqu cavuiyava. Dau nunu tu ga na yavaqu. Emeni. Ko ga ya. Ia. Sa donu, ciqoma na vakabauta na sau ni masu nau, tale qase Manasa. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na qiri ciqomi tiko na mataka vinaka nikua. Na bula nei Nau Turaga Jisu, qiri tiko mai Turaga ni vakabauta, sa sega tale ni dua Turaga ni wali ni nona leqa. Kemuni duadua ga Jisu na mataka vinaka nikua. Sa cudruva na yalo Turaga Jisu ni qanuni yava na Kalou na mataka vinaka nikua. Turaga na momosi ni duru, Turaga momosi ni yava, na bibi ni yava na Kalou. Keimami sa vauca vesuka na yalo ni veivakabobulataki. Iko na yalo ni veivakatotogani ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, mo biuta na yava ya. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni na veisiko lomalagi Turaga. Kei na nona bula o Nau Turaga na mataka vinaka nikua. Na rua Turaga na text e ciqomi tiko na mataka vinaka nikua Turaga, na bula ni veiwatini Turaga. Dredre cava rau lako curuma, dredre cava rau sotava Turaga. Vakasucuma vei rau Turaga na yalo ni veilomani, na yalo Turaga ni duavata, na yalo ni cakacaka vata, na yalo ni veirogorogoci na Kalou. Ena mataka vinaka nikua, tagutuva Turaga Jisu na veivosa muri, vosa minimini eso na Kalou. E tau tu na nodrau bula na veiwatini rau text tiko mai na mataka vinaka nikua. Masulaka tale ga vei kemuni Turaga na ikarua ni text, mataka vinaka nikua na gone Turaga Jisu na text tiko mai Turaga na tamana se na tinana na Kalou na mataka vinaka nikua sa sivia na nona lasulasu ni dau vakarorogo. Kerea tiko mai na veimasulaki Turaga. Keimami sa laveta na nona bula vei kemuni Turaga. Cavuraka laivi na yalo ni lasulasu. Cavuraka laivi Turaga na yalo vakavatu. Yalo kaukauwa Turaga. Vakasucuma vua Turaga na yalo malumalumu. Me vakarokorokotaka na tamana kei na tinana na Kalou. Me kila Turaga ni rau oqo Turaga. Rau nona Kalou Turaga na dela ni vuravura oqo na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga. Na veisautaka na yalo ya na Kalou na mataka vinaka nikua. Oqo na neimami qaqa ni masu. Jisu na neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Emeni. Emeni Jisu. Tale qase John, dua tale na text e tu oqo. Na bula nei Malakai e tauvimate tiko, sa oti oqo e tolu na vula. Davo tiko ga, kerea tiko na veimasulaki na tikina ya. Kei na ikarua, dua tale na wekada oqo e tiko mai Navua. Kerea tiko na veimasulaki ena vuku ni nodrau bula vakaveiwatini me veilesuvi tale, vaka tale ga kina na loma ni vuvale. Kei na ikatolu na veimasulaki ena vuku ni malumalumu ni yago, na vuvu, vaka kina na savu tiko beka na ucu na mataka nikua. Keimami vinaka vakalevu sara na bula ni brother Malakai, na vanua cava e sema mai kina Tamaqu, keitou sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, na yabaki na balavu ni nona davo, se na tauvimate cava tauvi koya tiko na mataka vinaka ni siga nikua, keitou vakabauta vata ni o kemuni sa lako mai me rovi keimami na bula. Na bula e rova vakalevu sara, wili tale ga kina o Malakai na mataka vinaka ni siga nikua. Au sa vunoca na yalo ni tauvimate, biuta na bula ni brother Malakai, ena kaukauwa ni yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu nomuni na vakaisosomitaka na bula vinaka, na taucoko me vaka sara ga ni inaki o ni lako mai kina, na bula e rova vakalevu sara Tamaqu na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na vo ni rua na text na mataka vinaka ni siga nikua mai Navua, au sa masu na gagadre Turaga, nodrau vinakata me rau veilesuvi na Kalou, na yalo kece ga e nomuni, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, kemuni Tamaqu ni na vakalesuya lesu mai na yalodrau. Me rau lesu mai Turaga, baleta na veisei ni vuravura oqo, ena sega ni basika rawa kina e dua na vinaka. Kaya o Jemesa, ni sa tu na vuvu kei na veiba, sa tu ga kina na cakacaka kece ga e ca. Sega ni dua na ka vinaka na basika rawa kina Tamaqu. Tamaqu vinaka vakalevu ni rau na veilesuvi. Me rau na veilesuvi ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Me rau na veilomanitaka na kaci o ni sa kacivi rau kina na loma ni matavuvale. Kei na katolu ni text Turaga na vuku ni mate. Turaga na vanua cava eratou text mai kina na mataka vinaka nikua. O iko yalo ni tauvimate, rogoca vakavinaka, vakarogo ki na yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Biuta na vanua iko vakabobulataki ira tiko kina na luve ni Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, ena kaukauwa ni dra i Jisu. Turaga, na mataka vinaka ni siga nikua, me bula o ira na tauvimate taucoko. Ena kaukauwa ni yacamuni. Masu ena vakavinavinaka, rokovi na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Tale qase Manasa. Dua na kerekere na text e tu oqo, na mosi ni tabaqu i matau, yaco sara ki dakuqu, kere veimasulaki. Ya na kena imatai. Kena ikarua, dua tale na tauvimate oqo, e mosi na noqu qurulasawa e yasana imawi, au sega ni moce rawa tiko, kerea veimasulaki. Na vata na kena ikatolu, ena mataka oqo, e dua noqu qele au saga tiko me musu na kena veikau, au kerea tiko na veimasulaki ena mataka oqo, e. Tou ulutaga tale ga, Manasa. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na text na Kalou ciqomi tiko na mataka vinaka nikua. Tolu na text na Kalou, vaka kina Turaga na kena matai Turaga na kena sagai tiko na qele na Kalou. Sa laveta vei kemuni Turaga Jisu na nona bula na nomuni tamata, e text tiko mai na mataka vinaka nikua. Turaga na veigaunisala kece Turaga na muria, na veikatuba kece na tukia na Kalou. Kemuni na vakarawarawataka vua na Kalou Turaga, na nona vakabauta Turaga e text mai kina na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na tukuni yalo ni qaqa, na veika kece veivakalatilati matana na Kalou sa tagutuva, talaraka, basuraka. Kaukauwa mana ni yaca i Jisu me na vakamalumalumutaki na Kalou. Na ka kina Turaga Jisu vei koya tale na nomuni tamata e text mai me baleta na nona momosi Turaga ni yava, na qurulasawa na Kalou Turaga Jisu, mawi na Kalou. Keimami sa laveta vei kemuni Jiova Turaga, kemuni na Kalou ni veivakabulai. Kalou Turaga, e sega ni lekaleka Turaga na ligamuni me dodo mai na veivakabulai Turaga. Sa cudruva o iko na yalo ni mosi mo biuta na qurulasawa ya. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua Turaga. Vaka kina Turaga Jisu na nomuni tamata tale ga na Kalou na tabana imatau. Turaga Jisu e momosi tiko Turaga na tabana imatau Turaga. Keimami sa laveta vei kemuni Turaga. Sareserena na Kalou Turaga na dakuna Turaga. Keimami sa laveta vei kemuni me tekivu mai buradelana. Cavaraka na qeteqete ni yavana na Kalou Turaga me lutuki koya Turaga na nomuni vakacegu Turaga. O iko na mosi, iko na yalo ni mosi, iko na yalo ni veivakabobulataki, iko na yalo ni veivakatotogani mo vagalala mo biuta na nona bula. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua keimami sa ciqoma Turaga na bula, na cakacaka mana na Kalou, ena tolu na text. Jisu neimami isoro vakabula, dau loloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se John, mataka nikua. Keirau masulaki ena vuku ni noqu lewe ni vale na leqa ni duruna, sa oti qo e dua na gauna balavu. Keirau ni masulaki, kena ikarua na mosi ni tabaqu e matau me yaco sara ki dakuqu. Vata kei na sasaga tale tiko ga ni na vuku ni vaqara vakaluveni. Via vakaluveni tiko ni sa oti qo e walu na yabaki na nodrau vakawati, se bera tiko ni rau vakaluveni. Keirau ni masulaki e rua na text ena mataka nikua. Tamaqu, sa masulaka yani vei kemuni Jiova ni lewe vuqa na text e lako tiko mai na mataka vinaka nikua. Na mosi ni duru, na mosi ni taba, Turaga na veimate taucoko sa text-taki tiko mai na mataka vinaka nikua. Na nomuni vosa e kaya kevaka sa sega na vakabauta sa dredre sara me keimami na vinakati. Eratou text mai Tamaqu na mataka vinaka ni siga edaidai, keitou sa betetaka yani na kerekere oqo ki na itikotiko vakaturaga mai lomalagi. Ena kaukauwa duadua ga ni yaca i Jisu ko ni na cakacaka mana kina na mataka vinaka nikua. Ena kau laivi na mosi ni duru, ena oti na mosi ni taba, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Turaga ni qai vakaisosomitaka na bula vinaka. Turaga na kaukauwa, na taucoko. Me ratou na vakadinadinataka ga ni o kemuni sa lako mai me rawa vei ira na bula. Wili kina Turaga na text e tolu oqo, ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Na bula e rawa vakalevu sara Tamaqu keitou sa vosataka yani. Ra bula ra sereki na luvemuni. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu na neitou Turaga, na neitou iVakabula. Emeni. Tale ga se Manasa, Temalesi, e dua na nau o Temalesi, e drotaki koya e dua na tagane, keirau masulaki me rawa ni lesu tale vua na watina dina. Ena kena imatai. Kena ikarua, e tauvi alsa tiko na tamani gone ena loma ni vuvale oqo, e tauvi alsa, momosi ni yago. Vakatalega kina na gone yalewa mai England me veisotavi na Kalou, nona sasaga kei na nodratou bula vakayalo, e. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na rua na text e ciqomi tiko na mataka nikua. Na bula Turaga ni Temalesi na Kalou, Turaga drotaki na Kalou. Keimami sa masulaka na nona bula na gagadre na watina o Kelemedi na Kalou, me lesu tale na watina na Kalou. Turaga, na yalo Turaga ni veibutakoci Turaga Jisu, na lust of the flesh. Turaga Jisu, na lavada Satan tricks na Kalou Turaga, na veidomoni na gaunisala vakatevoro Turaga. Keimami sa cudruva Turaga na yalo ni garogaro ca, na yalo ni garo sa na Kalou. Keimami sa tagutuva, talaraka, basuraka na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Me na vakamalumalumutaki, me na vakalevu Turaga na restore-taka lesu tale Turaga na matavuvale ni Kelemedi na Kalou. Ena mataka vinaka nikua na karua tale ga ni text e ciqomi tiko na mataka vinaka nikua na tauvi alsa. Turaga mai na nomuni tamata Turaga text tiko mai na mataka vinaka nikua Turaga. Kemuni Turaga Jisu na vuniwai ni veivuniwai na Kalou. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Iko na yalo ni alsa mo vagalala mo biuta na yago ya. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu biuta na gacagaca ya na kaukauwa mana. Yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua Turaga. Vaka tale ga kina na nomuni gone yalewa Turaga mai Igiladi. Turaga Jisu na sasaga Turaga sasaga tiko kina na Kalou. Turaga kemuni na veisotavi kemuni Turaga Jisu na rogo masu. Ena mataka vinaka nikua Turaga. Katuba kemuni dolava na siga e dua na tamata ena sogota na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakurabuitaki. Keimami sa ciqoma tiko na isau ni masu na vakabauta. Jisu neimami isoro. Vakabula, dau loloma e duadua ga. Emeni, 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 emeni. Mai cava tiko vei keda na wase ni noda gauna vakamacawa oqo, na gauna ni veimasulaki, na miracles do happen. Vakavinavinakataki tiko vei kemuni na text mai, kemuni na qiri tiko mai, keitou vakabauta tale yani ni sa tekivu ciqoma tiko nomuni votavota ni veivakabulai ena mataka vinaka oqo. Vakavinavinakataka tale ga na dau veisemati tiko mai. Kua ni guilecava mo qai dau text taka lesu tiko mai na vakavinavinakataki tiko ga na Kalou. Na veika sa na tekivu cakava tiko o koya ki na nomu bula, nomu vuvale, kei na ka ga iko lako curuma, nanuma me vakavinavinakataki tiko ga na Kalou ena mataka ni siga. Vakavinavinakataki tiko na management ni Mai TV, vaka tale ga kina o ratou bula na kena vakailesilesi, na biu vata tiko dua na ituvatuva oqo, vaka tale ga kina qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele vakavoui, na kena kauwaitaki tiko na bula, e rawa ni vakatarai tu me ia tu na veimasulaki, da sa rokova, da sa laveta ga kina na Kalou ena mataka ni siga edai. Me yacova na noda gauna ka tarava, na gauna vata vaqo na siga ni mataka, da na muri lewa tiko ga kina ena vuku ni matanitu levu, ena vuku ni veika lako curumi tiko na COVID-19 na gauna oqo. Na vakarorogo tiko ga vakalevu ena veika e biu tiko mai, ka vakauasivi sara noda bula ni veilomani, noda bula ni vakararavi tiko vua na Kalou na mataka nikua. Me yacova na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.